Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponika Munita tum ring atang ko ahut kiso jong si kilong lo pulote kisunga to warana si dokok titi pirthe munita tum chirap chitonang ji pulote ison ke kiso anata kacharab dun kenang sot Singhason constituency ke parlopon lang chitung bonglong ing tiarong maker borsing tiso hemachor sangpi lalining tipi alang lipinangan arnipet cancer kiso cholong ponlo bangso pena jogalang litum guwahati along Kido Dr. B. Borwa Cancer Institute along si Chilang Ponlo. Sitami nona bang kelang litum akhiadat kadure pondo kogajok kisuka chilang jiaphan tora pondetlo lasi alang litum ahinpen Singhason constituency EM Amor Singh Tiso lapen. Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Pon CEM Dr. Tuliram Rong Hangatuma Phan nang chirap chitodun bek thapasi kachuningri pedopon. Lapen ning kimepen Karbi Anglong araratum nang chirap dunbek thapasi kachuningri pedopon lasikomadne kajinsu kedopen ningke mepen kirabdun jiaphan ninghang do pulote alang litum Google Pay number 6900401423 alongle kirap nang palilo pulote nilitum longpon ikpupse alang litum pherang kiaphan birta nang palipon Pholoni penaroning tikathar Karbi Anglong News Prangsi nilihin pen nang litum alay the tom phan nang chuning di alam the ke ye la phono nilitum jo kisu bimar nilichor bimar long lo ma si nilitum non cancer kisu long lo ma si nilitum jak hati bi borwa hospital long si nilitum kisu chilang bom nasi person long elo sitame non ke hospital pe na bang ke nang release plot masih nile tum room bhara room si do nang kok lo nasi non ke room bhara chipi moge jogi moge kebang ya phanta ve la si nile tum alang the tum phan CMEM kan dang lok do ana alang cái thêm một chút cái thêmตัวพันนั่งชุนดีนั่งชุนดีหลับหัวล้อสีนี่ตุนนอนแล้วฮัสพิตาลเป็นรูมกิดูนั่งล็อกแต่นอนจิกลุยยนบักดูน่าล่างอาศินตุนกิจูยนพันตาเวแล้วเป็นแต่รูมพาราพันแต่จิปิมอิมเวละสีนี่ลิตุมนี่ลีนั่งลิตัวพันนั่งชุนดีnang rabi minute si nili nang le tom phanang chuning ri lo la si nili rong ke ni tum ki do ke Singhason constituency alo si do la pente ro men ke ni tum ke ni ro men ke lang chitung monglong tia rong si long lang chitung monglong tia rong si ni tum ke ki do la si nili hin pen nang litum phana chuning ri lu song বিজেপি নীলিপ মণ্ডল কমিটি আসাই হেমালং নীলিপ বিজেপি মণ্ডল কমিটি এক্সিকিউটিভ মিটিং কেপাদুপন লাখাইং করফ নীলিপ এমএসি কনস্টিটুয়েন্সি কে পারলো নীলিপ বিজেপি মণ্ডল কমিটি আসাই হেমালং নীলিপ বিজেপি এক্সিকিউটিভ মিটিং আমাই কেপাদুপন India angkang pi along retain along ta BJP a political party atum kachepahem phupon ason thak si Karbi Anglong along sitami BJP a party atum si chepahem phupon bomlo son thak si nili constituency along ta Karbi Anglong Autonomous Council MAC Pobitro rong PC langchari pon bomlo anso si BJP a party kapang tang ponji aphan jakhong poni phai trok si arni nili BJP a sai hemalong kache than kachimon amai pedopon Bangso amai long kache than pon ke BJP a political party anso se jakong horang pedo ponji aphan lapen BJP atum ke claim ke damnangji asai hei hui chethan che paripon Bangso amai long aman ke doklong Karbi Anglong Autonomous Council MAC Pobitro rong pi chetong dun si BJP ke claim ke damnangji asai hei hui alam chethan che paripon lapen manpeng ke doklong district pen hun phangcho lapen penang an BJP a workers arleng ke thia tum chetong dun lapen nili BJP mondol committee a workers do an a PSTin ke do an lapen ke ongdong amulok chetong dun si maelong RD chipi dun nili pen Philip Tiso Karbi Anglong News
Mondol Probhari lo in charge lo ke hai pun phangchu alang tum si wang lo lapen alang tum wang lo district pen lapen dak ilitum BJP Mondol Committee pen goti dolo lapen Mohila Morsa dolo Yuwa Morsa dolo lapen ilitum in charge Sopikendro in charge Sarita PS pen ingot in charge dulu lo selang tum tanang chitong dun lo lapen ilitum PS3 na committee good committee pulo good committee president lapen secretary dum alang tum tanang chitong ang dalang tum kebang pen la pini ke tong phan ka pini ke than kang la poson tum asa ilitum organization a meeting lo pini la ke party organization party ke claim ke dam nei la hai alam siri tum chan pon ka prek alam ke kali party ke claim ke dam nei lapen non ke bangji election along setabi ko son pe tum ke pahai unji ma ongdong percentage pen ko son pe tum ke pahai unji ma la sila hai alam siri tum chan pon tang sala pini hithi KSA tiripia mei phupen kongchun bang atuma phan kar chwa jai me kedeng pon jakhong poni phai trok siarni siloni jan number alangroi akung along longpru picnic sport along KSA bugajan regional committee atom penchepater piponsi non hejong karbi lo charlie asong tiripi amai along mei phula pen kongchun bang ang hoya pharman kilik kachepa haipon akimi mei phu mirjeng krola pen kongchun bang george timung atuma phan man ke do karbi apo ho pen kar chwa mai peman pon Labang Somaya long KSA Bukajan Regional Committee Meipu Lal Singh Ingtipian Kachari pon Amaya long Karbi Students Association Bukajan Regional Committee Dun Meipu Kangburati Mungpen Alohi Pachini pon Alohi Sarpo Aman pen KSA Tiripia Kimi Meipu Mir Jengkro KSA Tiripia Mai Kongchun Bang George Timung Tiripi Amai pen David Thangcho Tarun Hanse Samson Topi pen Danglo KSA Bukajan Regional Committee along Klembang Phubang Phiatom Chetong Dun Si Maya long RDP Dun Maya long tiripi mei phumir jengkro pen kaning je pon ke karbi akheatum lo ke charlie anat paprang ponji along ardi pidun po KSA pen hemprek a pharman sitami puthot kache song in thur pon thu pola pen KSA bugajan regional committee asai hem siloni jan along kikim bom along amithang jongjung pen prabjin pen kepatang ponji aphan pacharap dunja phan chechak tekang bugajan pen sarkuru be Karbi Anglong news Volongkomaji FC atumpen pater piponsi kechengsi football championship kepedopon jakhong ponifai troxiani volongkomaji FC atumpen pater piponsi kechengsi football championship kepedopon along EM Madhuram Lekthe Bokolia Municipal Board Chairman Hamsing Teron Fishery Board Chairman Thengtom Rongpi Bokolia Sport Association Pathua Klamalong Volongkomaji FC atumpen pater piponsi kechengsi football championship kepedopon Bokolia Forest Football Club Lapen Diputiniali Football Club atumpensi Pathupondo Lapen hin kethek serpena jok nanata goal chipilong ledetsi apithuke tiebreaker pensi Diputiniali Football Club atumabang Bokolia Forest Football Club atumaphan ball pumpho thapen Bokolia Forest Football Club atumabang ball pumpliansi Diputiniali Football Club atumaphan chitu unchora jok Diputiniali Football Club atumabang chipehai pondalo Volongkomaji pen Joykim Taro Karbi Anglong News